a sang pen dong ka kah nuam hi. A sang pen dong ka kah nuam hi. Vangliatna tang ka mu nuam hi. Vangliatna tang ka mu nuam hi. Vantung ka muh dong Topa aw. Vantung ka muh dong Topa aw. A sang zaw ah hong pi to aw. A sang to aw. Topa aw hong dom to inla, ka mu ngei nai lo vanzang ah, upna tawh hong dingtosak in, a sang zaw ah hong suang to in. Lungdam ai guai, Topa'n thupha hong pia hen uh. Level 2 maw, level 1 pen bang ai ta? Jesu kei a ding mate. Ei pianthakna pen bang khong tawh kipiangthak ai ta? Johan a lian 3 a neu 16, Pasian in leitung mite a it mahmah ahih manin a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa um mi khempeuh bang ci ai ta? Si nawn loin bang ci? A nuntak theih nadingin bang ci? A tapa neihsun piak dongin leitung mite a itna a hong lak hi, ahi ve. Tua pen Johan a lian 3 bangzah? 16. 17 a lot ngah kua teng? 18 a lot ngah kua teng? 19 a lot ngah, 20 a lot ngah, 21 dong maw? Tua ciangah i Lai Siangtho simdan man lo. Man lo ahih ciangah i kha nuntakna zong bukim thei lo. Maw, hih Peter i et manah, Peter a sensang lo lianginah, Peter i et manah i pianthakna Lai Siangtho sim leng, tun en pak leng. Tua Johan a lian 3 a neu 16, i pianthakna ci mai ni tua tawh. A tung a nuai pen kua thu tawh kisai a kigen ai ta, kua le kua kihona pan hong pai ta tua pen? Nicodemus le Topa Jesu kihona. Maw, bang pana kipanin bang dongah om ai ta? A tua la kan nawn sam lo. I ciangah i Khristian nuntakna pen bucing thei lo e. Den a i gen nang zui vua le thei, um, pulak, sem pah. Khatvei lai nambat khatna bang ai ta? Thei, tuate nihna, um, tuate bang, pulak, tuate bang, sem. I theihna kicing kei leh i upna kicing dia? Kicing lo. I upna kicing kei leh i kampauna kicing dia? Kicing lo. I kampauna kicing kei leh i gamtatna kicing dia? Kicing lo. Tua hanga Topa Jesu'n bang ci, Johan a lian 16, a neu 33 ah, note in ah leitungah haksatna na tuak ding uh hi. Ahi hangin ah patau kei un. Keiman leitung ka zo zo hi, ci mate. Tua leh Topa Jesu leitung zo in, ahi hang ei thu um mite in leitung i zo hia? Zo lo hi den kei, kalsim a thanemsa hi den kei. Tua hanga tutung i cialpi a pen bang hiam cih leh, na khempeuh nawk zo ding. Zongsatna hoih lo lellel khawng pen zo zo ding ta. Amen. Tua ciang i nuntakna sungah i pianthakna bang kisam hiam i cih takteh, en a tapa hong pia i teh en a ngah ziau tua kingaihsun hi lo. I pianthakna bukim lo, bang hang? Tentan hong kipiak takteh zong bang ci? Johan a lian 3 a neu bangzah ai ta? 16 mek bang kisinsak in, a tung le a nuai ki-en lo. A tung le a nuai en leng maw guai. Tua Johan a lian 3 a neu 16 pen bang tawh na kizom hiam cih leh, khuavak le khuamial tawh na kizom. Khatvei gen lai ning ei maw? Bang le bang tawh na kizom ai ta? Khuavak le khuamial tawh na kizom. En tua i za ngei hia? Za ngei lo, bang hang? Sim ngei lo. Hi den ai maw? Sia tentan hong piaten zong, amau zong a nuai na sim sam lo. I tel diam? Bang hiam cih leh amau zong pen, bang hiam cih leh, koi pana na ngah uh hiam cih leh, tua hih systematic theology cin, salvation, ketenshin tawh kisai, tentan pia dih leh cin. Hi na ngai ve. Johan a lian 3 a neu 16. Pawlkhat 17, 18 ciang nong sim sam. Ahi hang, Tua dan a sim dih lo. Tutung pen back to the Bible. Lai Siangtho a ciah kik ding. Hih systematic theologian Luther i cihte, Calvin i cihte, C.S. Lewis i cihte mi hi lel. Bang hanga ei Peter te pawl, Paul uh te pawl a ciah kik hiam cih, tuate pen Lai Siangtho e, systematic theology hi lo in a, biblical Lai Siangtho. Na gete ka na ciau koi, Lai Siangtho a ciah kik ni. Lai Siangtho in bang ci ci sin nawn lo in, Calvin in bang ci peuh ci ci mawk e. Tua hi cianga i gah gah theih lohna pen tua pan hong pai. I pianthakna pen, tua leh, John a lian 3 a neu 16 tawh piangthak ci teng khut lam. Na pianthak lai na bang Lai Siangtho hong kibulphuh a le. Om mel kei vo siaten, hong gen in ka bil puak lakin piangthak ci. Bil puak lak piangthak ci bang lo. I pianthakna man ding. Ok, guai. Thupi maw guai. Bang hiam cih leh, update la buang. Mate i nuntakna kikhel ding. A level a kah ding, a ut teng khut lam. Na sia lo maw. In patau vet kei maw, hi takah. I vekpi a gen ding, man man lo ci bang lo, i vekpi a sin khawm maw, he, kei zaw sin lai. Tua leh i pianthakna sit masa photphot ni na. John a lian 3 a neu 16. Nicodemus tawh a kihona pen, Johan a lian 3 a neu 1 pana maw. Johan a lian 3 a neu 1 panin ah, koi dong hiam cih leh, 21 dongah a om ahi ve. A hang en tua teng lakah i theih pen bang, 16 bek hi ta lawmlawm e. Tua hanga mi tampi takin ah hotkhiatna le Pasian sunga gamtat hoihna, tuate gel a kilehbulhsa. Pawlkhat in ah Jesu tawh hehpihna pen na ut utin na gamtat hang vantung gam tung ni teh cih pen tua pen hehpihna tua beksa na hi lo. Tua pen man maw man lo. Jesu na up leh a man na ciang om. Tua pen hehpihna level 1 ahi ve. Den ciah kong hilh ding pen hehpihna level thum. Level bangzah om? Level thum. A hiang tua i zakzak ngeite pen hehpihna level 1 beka om a cihna maw. Tua pen tuni sin man kei le zong zing ciang thai ciang en to lai ni. Tua ciah i theihna pen a Lai Siangtho ah a veka simkim lo i cianga maw, en bang ci. Pawlkhat bangin nang na sep le Pasian in sem nawn lo hi. Pasian a sep ding le nang sep khawlin ci mawkmawk. Tua zong a man het lo khat e maw. Tua leng dong pah ning ei. Topa Jesu in tui lenggah zu a suahsak ding laitak in bang ci ta? No khawl un la ken hong sem ning a ci hia? Ci lo, bang ci ta? Thambel pen bang ci? Tui dim un. Tua khit teh thambel tui dim pen kuan sem thei? Mihingte in sem thei, mihingte sep thei teng khempeuh en sem ding. A hiang tua tui pana lenggah zu suahsak pen en i sem thei a? Sem thei lo, Jesu in sem hi lel ahi ve. I tel diam? A hiang a, ei pawlkhat in Pasian sep le en sem lo, en sep le sem. Tua dan hi lo, Pasian pen mi tawh kilehbulh hi zenzen lo. Ei tawh sem khawm nuam. Amah kian sem thei lo maw? Sem thei lo. A hiang ei hong semsak nuam. Bang hang? A tanu a tapa i hih mana maw? Tun i pianthakna en to lai ni. Dena level 1 le level 2 pen zong a masa hi pah. Dena bang hanga Paul theology le Peter's theology ci a gen sese hiam cih leh, Pasian in amau na zang. Maw, amau na zang. Tua le Johan i theology zong pen a sia hi dek suai lo. Nak hoih mahmah. A hiang bang munah kikhial hiam cih leh, a veka en sim lo. En bang ci, en ve ua. 16na sim masa ni maw, i kisapna lian ci ni na. Tuni na, kei koi pan ka hiam cihna pana koi a pai ding cih maw, tua en to dih manin ah, a level a sangpi tawh pan nai lo ding maw. Hi taka 16na sim khawm photphot ni guai. Pasian in a cihna pan khat, nih, thum. Me. Ai ve, siapa nu mai tong sim peuh maw. He, khat, nih, thum. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Tua ciah Pasian in a ei pen bang ci ta? Hong pia hi, a Tapa hong pia hi cia Christmas bang kibawl ngengek e maw guai. Tua le Pasian in ei tungah lametna nei a hong pia maw? Lametna nei lo a hong pia? Lametna nei lo ci teng khut lam. Lametna a ngah nop khat a om mana hong piak hi ci dan. Ok, lametna nei lo a hong pia ci teng khut lam. Lametna ang nei lo pia cit la kha lam lo. Nei lo ahi ang pia cit la lam lo bang hi ding. A lang bek a lam ve ua. Dena masa zong level 1 le level 2 tuah se kini te a ki. Ok, thupi maw. In tua le tuna en ni na. Hi taka Pasian i hong piakna maw. Pasian i hong piakna hi ve. Hi pen nuai a ti tentan khongte hi kipia na hi tawh man lian e. Na hi dek lo maw. Tua le um i cihte kuate hiam en pah leng. 17na simkhawm pah ni. Pasian in mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin, leitung mite a honkhia dingin a hong paisak hi zaw hi. Hi ciang bel sang thei lai mete. Man mahmah a honkhia ding hi. Tate 18na bang ci ta. Amah um mi. Amah um mite in mawhsak thukhenna tawh thuak nawn lo ding uh hi. Amah a um lo mite pen Pasian Tapa neihsun um lo uh ahih manin mawhsakna thukhenna a thuak khinta ding uh hi. Sia a kician zaw deuhte in 18na ciang sim uh. Maw, bang hiam cih leh, en ve ua, i up leh mawhsak thukhenna thuak lo ding, i up kei leh bang ci ding, thuak ding. Tua hi ciangah na up nak leh mawhna na bawl zongah bang ci, mawhsakna thuak lo ding vantung tung, hi ciang tawh kinusia e. Hong gen ning ei, Nicodemus le Jesu kihona 18 tawh khawl maw? Khawl maw, khawl lo? Khawl lo ahi ve. A hiang ei khawl i cianga khangto ding lo maw, khat veng gen lai ning maw. Tua hanga kei Topa thupha tawh maw, ka PhD lakna pen hi USA maw, Trinity Evangelical Divinity School cina Lai Siangtho a thupisak mahmah sang hina, scholar a tamzaw bang ci ni maw, nidangin ah D.A. Carson cihte pawl system tampi tak a omna hina. Bang thupisak mahmah uh hiam cih leh, Lai Siangtho pen Pasian kammal ahih man a veka sim ding hi. Amen. Tua ahih manin ah ei i kipatkhiatna pen Martin Luther hi zenzen lo. I kipatkhiatna pen Jesu. Jesu khitteh sawltak bulpite. Tua ahih manin ah i ciahkik nang pen Martin Luther zong hi lo, Calvin zong hi lo, C.S. Lewis cihte zong hi lo. Lai Siangtho a ciahkik. Lai Siangtho ah i bulkip loh mana sukhoi to hoi e. Tuni-in ah tua hanga tutung maw, i nasep awp buang, i tel diam, i nasep awp buang. Mi biakinn i kawm buang pen i nuntakna khantawn a kilam ding, a kilamdang ding, vantung dongah nuai tua lai-ah 2025 Thanksgiving sung kikhak ding cia, a ni kilaih kik a. Monday to Wednesday ahi sese ka cih. Tua ni-a kipan Lai Siangtho sungah bulkip ka nei a, vantungah hoih mahmah hi. A citak ka nasemnu, ka nasempa cih i ngah ni pen tuang kipan ding mawk ahih cianga mi hampha pente hi mawk hi ve. Na keke na kihuan mi hampha pente hi hang. Tua hanga no zong bang ciam cih leh ken ka PowerPoint slide tam mahmah e. Ahi hanga a Lai Siangtho ngiat kong simsak nopna pen bang hiam cih leh no zong tua danin na sim un. Sia tampi tak zong pai ding hi tak a maw, sia zin khawng pai ding, amau deihna khan sim ziau ding in ah. Na khempeuh Jesu zawhsa, no sep ding khat zong om lo ci pong ding e. In no zong tua na um ding. Bang hang? Amau zong a ban hong gen lo. En zong a ban sim beh sam lo. A tutu be. A cih dan a. Kibang den hi cia. Tun tua hi lo ding mate khangto ngiat ding. Amen. Tua hi cianga biakinn khawng a zong i lawp ding tak cianga maw, na i sep ding tak cianga i min khawng lawhlawh kul se lo a lawp den ding. I tel diam? Nidanga ei lama sialkhum na thei ngei sialkhum. Baita sialkhum pen. Sialkhum pen i paisak nop le kibang ci ei ta. A nung khawng khuat phot e. Tua dan mah pawlpi sung khawng a lawp ding ciangah phatphat phot kul lo ding. Amen. Jesu mitsuan ding lawp den ding. Amen. Inn sung khawng tansian yi zite khawng bawl ding ciang nik leisakin tua pen ni thum khawng lawp seisai ci bang lo ding. Aw, Jesu muanna tawh lawp den ding. Amen. Tua mah bang papite zong mate. Amau i lungkim khan ngah ciangah, ni nga khawng khanin tuate gilo zel ci bang hi lo dingin i nuntakna sungah Jesu bulphuh nuntakna. Amen. Tua ahih manin ah ei 18na. Tua leh hih takah a um a cih liante bang hi na maw le? Ama Tapa a um a cih takteh, lungsim ah tua bang a gen lo, khial kha leng ci bang lo ding maw. Nung in zong tuahsia khin kaite ci bang hi lo ding. Tutu ka theihna kizang thei pak kei maw ci lo ding. Ei theihna ciangciang hi lel maw. Ei theihna ciangciang pana build up to, ei theihna ciangciang a sia hi lo. Tua pana a build up to ding i cia maw, a lam to ding i cianga. Gen dih maw le, Jesu um. Tua tawh piangthak ing ci, i za ngei a huai mi a gen. I za nai kei leh, ei teng mahmah zong. Lawmte ci la, kha boxing ci la na kinuai phot ding suak viang maw. Ok, tua le. Ci dih maw le, a um a cih pen, maite ama Tapa a um mi khempeuh si nawn lo cih takteh bang cihna hi nong maw le, gen uh. Ok, ama sepna um. Ok, a dang. Man mahmah maw, za, za man, a dang gen lo. Gen cia na gen khempeuh a man hi lel maw. Hausapa dana. Hausapa zong mi thukim ding deih luai cia bang cia ta. Khat in gen le tua man ei. Khuahung a pan gen le man ei. A nuai a pan gen le man ei. A tawpna zin bang ci. Tua nang hausa hi ve cin. Mi khempeuh a man na cih lawmlawm. Nang a bek man ci ve ci le. Tua ka zi gen zong a man hi a ci dana. Na gen khempeuh a man hi photphot. Gen dih maw le. Tua Jesu um. Maw le, ka up mana vantung gam tung ding kici tek hi ve maw. Tua a um i cih pen bang hi ding guai. Hong piakkhiat um. Ok, man ei tua zong maw. Ka zi ci zong man. A dang gen lai dih maw guai. Hi sungah man lo om lo. A behlap lai dih maw kisam maw. Gen maw guai, ei sungah pen. Ok, Jesu si ni thum khit ciang thokik. Tua zong man ei hi leuleu. A dang gen lai dih maw, hi lamah te zong. Ka zi ci zong a man hi pawl. Sia nang mai tawh na hisak ziahziah deuh. Tua hi. Thupiak guai. Gen ngiat ding nge tua teng maw. Bang hiam cih leh. Bang deih hiam cih leh maw. Tua i deihna pen bang hiam cih leh. I level hi pana i kahtoh ding, kilamdanna khat a om ding deih e. Ai dia guai. Deihtaka, off day la lianga i bawl ken bang cih ding. I nuntakna kilamdan mahmah ding kisam e. Foundation a khauh mahmah ding kisam. En vua le, Jesu um, mate. Ama i upna pen ama, bang ci ding hia. A hong itna a hong lak hi. Mate, ama tapa a hong itna a hong lak hi. Ai ve, Pasian itna um ngiat ding mate. Oh, Jesu hong sihna pen a tapa ei hong itna hong lahna hi maw. Ok, lungdam ei. Tua khut pen a kipsak na guai, tua man hi. Hi leu leu ve. A dang khat gen lai. Hi lam pho, hi lam pho, hi lam pho gen nai kei ve tua. Khat kipia khe photphot dih maw guai. Ama i up manin ah, ama a itna hong piak manin ei tung pan, i upna kilangsak dih. I upna maw kilangsak ding. I upsakna kilangsak dih in gamtat kampau na khempeuh lawm le gual lakah kilangsak zo dih. Ok, upna kilangsak ding lungdam ei. Tua dong a man hi, hi leuleu ei guai, dang om lai a. Ok, tua leh tampi tak om in cin maw, hi a nuai-ah en to suak nin maw, hi takah um a cih takteh, dena i gen teng banah maw, Jesu Khazih ei tangin ah si ci ni maw, in nidang ciangciang ang kigen hi leh pen bel bang hiam cih leh, ei tangin ah Jesu si. Nidangin ahih leh mawhna a kimaisak ding takteh Israel priest ci nin maw, siampite kiangah bang kitawi ci ei ta. Tuu ahi zong, ganhing ahi zong kitawi. Thu a kinget tak ciangin ah tua a mawhpa i mawhna khempeuh pen koi ah om ci ei ta. A tuu tungah om. Tua ciah tua tuu in bang ensak? Jesu Khazih hong ensak mate. Kei tangin ah Jesu si hi. Jesu pen Pasian Tapa hi a, Pasian Tuuno hi i cih takteh ei sep bangci om maw, om lo? Om lo. Ahi hang ama tawh kinga. Suak ve hang maw? Ama tawh kinga. Tua ahih manin ah hih ciang tawh kinusia hi ve. Ahi hang a taktakin ah a nuai-ah tawmkhat um a cihte pen kuate hiam cih a genna maw, in sia tamin zong kigen khol lo, a hang bang. Tentan hong piaten zong, Zawng a lian 3 a neu 16 khit, 18 kan amau zong na kan sam lo. En zong tua val na sim beh sam lo. Hih ciangah a tawpna bangci, tawmkhat leitung haksatna om leh, heh nang khat om leh, nuak nang khat om leh, ahih kei leh lungkim lohna khat om leh kipuk hi den kei. Ahi hang tun um a cihte pen 19na pan sim ning hi hang maw. Ok. Lemiam, siapa makaina 19na pan sim ni. Um i cih pen bang maw? Dena pen bang hi ta. Hihte pen a up loh man uh a mawhsakna thuak ven maw? Tua leh um a cihte pen, a um taktak i cihte pen 19na pan 21na na pai pan e. A hang ei 19na pan 21na i sim ngei a. Sim ngei sam. A hang a bangci? Tel lo. Bang a tel lo? Lim sim mel lo hi lai mate. Tua cianga ei mi pen kha lamah i khantoh theih lohna a hang pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho pen ei deihna mun, ei zaknopna mun bek sim e. Tun an sai a pai ngei teng khut lam an sai. Ok. An sai a, ci ni. I duh bangbang mate, dan pau om ding, Kawl sai bang pai leng bang te, dan pau. Cawsung. Mohenga. Nan ci to. Tate bang. Dan pau. Tate bang. Tua teng na ne diam ciang kigen ci maw. Nam 10 bang ci ni, sabuai thu, waiter pan hong gen ci ni. Nam 10 mah ne ning nge a ciam hia? Bang ci, tua nam 10 lakah nang nam bang, bangzah la? Na duh penpen, khat maw nih order nai ve maw? Bang hangah nam 10 hong kigen a nam 10 ah nang vaikhak lo? He? Gai lo ding. Tate a nam 10 na kisam hia? Kisam lo, na i cia vaikhak lo hi lel nai ve maw? Nidanga Zangkong bangah pawlkhat bang pen vaikhak. Ina Zangkong a pen mai ta, yuyu le bang mai ta, niangtui pen. She, hi na ngai maw? Mi li phana, she li khut a ci ding pen la phei, se li khut ci khai cia, bangzah kipia 14 kitung mei mai ci dan. In, nang, an sai na pai takte maw, thupi mahmah hi tegel na ciamteh uh maw? Waiter model. An sai na pai takte, an nam 10 hong kigen ahi ve. Sabuai thu ten, maw, waiter ten. Nang nam bangzah ne? Nam khat maw, nam nih ahi ve. Na ut kei le bang ci lai, ne lo lai na hi ve. Bang hang? Kisam sa lo. Tua le siavuante kiang pai ngei teng khut lam, siavuante kiang. Ok. Siavuante kiang na pai takte, zatang nam 5 hong pia ding. Nam bangzah ta? Nam 5 hong pia ding maw? Nam 5 hong pia ding ina, a wa tawh, a seng tawh, a ni tawh, a pia tawh, a phiu tawh. Bang te nai ta? A wa pen bang, zatang a naipak, a seng pen bang, a eng, a ni pen bang, a san, a pia pen bang, vanmel, tate, a kang ci ni. Tua nam 5 hong piak khit takte bang ci, siavuan pan, hih teng lak pan na deih bangbang na nen la, na deih hunin na nen cih bang siavuan om hia? Hong bang ci piak ai ta siavuan ten? Hih nam 5 kong piak pen, ni tua zah sung na nen ci maw? Ci maw ci lo? Ci ai ve. Nang bang ci? Siavuan pa ken kei deih kha la pen a san in, a san bek ne ning ei ci bang om hia? Om lo ei. Bang hanga tua ci lo? Tua zatang tang 5 pen kua a ding? Ei a ding. A tang 5 in ne kei lecin bang hi ding? Dam lo pah ding ei. Tua leng dong ning ei. Lai Siangtho pen sabuai thute, waiter te i menu an sai dana ei deih bangbang ding maw? Siavuante i hong piak a veka i damna. Ei deih teng bek sim ding maw? Ai kei le Lai Siangtho i gen khempeuh ei a ding hi zaw. Lai Siangtho i gen khempeuh pen ei a ding hi zaw. Tel thei diam? Ai hanga tun tua dana ki, koi dana kisim zaw ai ta? Siavuan teng piak zatang dana kisim zaw maw? Ai kei le waiter sabuai thute a dana ei deihna. Ei deihna, tua nga bang ci, ken YouTube a bel tua siapa bek deih cia tua lam gen. Heng a dang khat pan bel ta, a tuamtuam hong gen cia ken deih lo kai, ci mawkmawk kai, tua dan deih lo. Lai Siangtho tawh kituak hiam, kituak lo hiam cia nang na sit ding hi zaw. I tel diam? Nop keu leng gen ning ei tun. Ya. Nupi nih ci leuleu ni. A lai sa ya. A le B maw. Ok. No gel ci ni, no gel ding maw. Ok, nupi nih. Ding lian di vo. Tun pen Lai Siangtho sawk kum thak i bawl ngei a. Bawl ngei ve maw, A le B maw, hia takah hita ding ziau vo. Kumdak A. Tun sawk e. Lai Siangtho sawk. Nu nuam lua si. Sia i Lai Siangtho ngah. Sia i Lai Siangtho. I Lai Siangtho ngah i sim thei diam, mai tawh. I Lai Siangtho ngah i sim thei diam, sia. Nuam maw nuam lo, A pen. Nuam ahi ve. B in zong sawk leuleu in a bang ci. N A mong sim ci ni. Ngen in a. Na Lai Siangtho ngah bang a. Hong lak ta neng. Heh mawk e B pen. Koi pana sawk veve. Lai Siangtho sung pana sawk veve. A pen bang ci, nuam lua kisam B teng va lak koi koi. Nu ka Lai Siangtho lo ngah hoih lua. A yang B pen bang ci, a nuam hia. Nuam lo in sa kum thak sanpiuh nangawn ne lo a. Cia. Tua le. Hei! Na ke ta cia, nui ke na kibang hiang na ci lo. Tua le. Tua le bang dinga Lai Siangtho a sawk kha veve maw. A sawk kha veve, Khristian te Lai Siangtho mai maw, Muslim te a pan sawk kha tuan lo. Khristian te sung pana a sawk kha veve bang dia A cianga nuamin B cianga a nuaksa cia. Lai Siangtho kua bawl hiam? Cia cia in. Bang hanga tua A pen nuam, B pen bang dia heh. Eh? Kha lo hi lo dia. Amah tawh kituak, bang khawng kituak sa hi a le guai. Thei lo e bang. Thupha na ngah ding hi ci khawng le kei tawh kituak lo si se. Na suang lungtang pai khian ci khawng le a kilang nuam hi, a kilang nuam khol lo e tel dia. Tua cianga i kha a dam theih lohna pen bang hang ai ta. Lai Siangtho sung kigen napin bang ci, Pasian in hong sepsak dia cih pian le bang ci ta. Halleluiah. No tua ci un cih pian na le bang ci ta. Kei a di kei cin la lo mawk e. Na kete na ci ua guai. Lai Siangtho hih limlim nak le nang a dia kisam hi. Heh ken. Zui in. Khut beng Topa pahtawi zia sia ne guai. Tun i theih loh ka. Na sia mete guai. Man maw man lo. Mahan e. Tua kei le kum thak a na Lai Siangtho ngah khat uh thuhilhna lamsang hi le bang cia mi na lak nuam uh hia. Lak nuam lo na hi ve. Vua maw lak nuam lo. Bang hang a lak nuam lo. I sungin zo lo e. Tun en dih ni maw. Tua hanga i theihna picing lo ahih cianga i theology ci ni maw. Theology a khiatna pen i Pasian muhzia man lo. I Pasian muhzia man lo ahih cianga i upna man zo lo. I upna man zo lo ahih cianga i gamtatna, i kampauna cianga a gah a lem nawn lo. Tutung pen a zungpi a lok taktak hiang e mete guai. Lai Siangtho hi napi i deih deuh om, i deih loh deuh om. Man maw man lo, nidang, nidang hi ta, nidang. Man a ci teng khut lam. Tua ma, khut lam teng pen. A bang ci teng. Kikhek ning a ci pah teng. A lam lo teng pen bang. Zuau phuah le. Kinei ci bang hi tuan sam lo, amau lam veve hi maw. Ok, tua. A lam sawmsawm teng. Ok, tua le tun Lai Siangtho ahih nak le kei a dia kisam hi a ci teng khut lam. Tua hanga Peter i gen ahi zong, Paul i gen ahi zong maw. Tun tua hanga no i, tun kong paipih dan pen bang hiam cih leh. Biblical base mahmah ding maw, biblical base mahmah ding ina. Biblical base cih pen Lai Siangtho bulphuh ngiat maw? Lai Siangtho bulphuh ngiat nuntakna maw? Kua pawlte upna, kua pawlte upna cih pen tua pen a dihkah ciah lo. Bang hang a ciah lo hiam cih leh, pawl namkim i cih pen mi khat, mi nih i theology a muhzia hi lele. A hiang tun ei paizia pen bang, a Lai Siangtho ngiat in ah, dena bang hi leh Zawng a lian 3, 16, 17, 18, tua tawh kitawp hi lo. Hih Nicodemus le maw, kua a kigenna hiam cih leh Topa Jesu a kigenna maw, tua en to lai pak ni in ah 19na. Tua leh tua kuate na thukhenna thuak ding ci ta? Jesu a um lote. Tua leh a um le a um lo cih khat om e. A um lo a cihte kua hi na mua le? Pasian ta sang lo bek tham lo a, a zui lote maw. Ok. 19 panin ah na sim vua le maw, 19 panin ah 21 dong maw. Hiah siapa tawh na sim khawm un la. Hi takah assignment pen bang hiam cih leh a um a cihte khuavak le khuamial tawh koici kisai hiam cih maw. Siapa in simpih ding hi. Tua bang mawhsak thukhenna a thuak na hihna hangin leitung khuavak hong tung khin napi-in a gamtatna uh hoih lo ahih manin leitung mite in khuavak sangin khuamial deihzaw uh hi. A gamtat hoih lo mite in a siatna uh a kilatkhak ding ut lo uh ahih manin khuavak deih lo uh a, khuavak ah pai nuam lo uh hi. Ahi zongin thumanin a gamta mite ahih leh a gamtatnate uh Pasian deihna tawh kituak hi ci-in kilatsak theih nadingun khuavak sungah a pai uh hi. Lungdam ei. Tua leh a um taktakte pen bang ci? A um taktakte in bang nusia ngam? Khuamial nusia ngam in a um taktakte koi a pai ngam? Khuavak a pai ngam. I tel diam? Khuamial a ka om om hang Jesu sang lo mahmah ing ci bang om thei a? Om thei lo. Tun khat veng gen lai ne maw. En a nuai a en lo e. Tua bangin mawhsak thukhenna thuakna uh a hangin leitungah khuavak tung khin napi a gamtatna hoih lo hi man leitung mite in khuavak sangin bang deihzaw? Khuamial deihzaw. Tun a gamtat hoih lo mite in a siatna uh a kilatkhak ding uh ut lo hi man khuavak deih lo a, khuavak ah bangci pai nuam a pai nuam lo? Pai nuam lo ahi ve. Tua hi mana en bangci ta tuna i gen takte na mawhna pi mah tawh Jesu zuan in ci. Ahi hanga a Lai Siangtho taktakah mawhna pi mah tawh Jesu zuan hi zaw lo inah na mawhna nusia inla Jesu zuan in. Bang cihnopna? Mawhna bawlbawl sangin Jesu ukna sungah ut zaw ta ing. Khat veng gen lai ning maw. Khuamial pen kua ukna hi ding? Satan ukna. Khuavak i cih pen kua ukna? Jesu ukna. Khuamial i cihcih manna sangin ken tua cimtak tanginah Jesu kiangah pai ning na cih leh tua pen khensatna man taktak na hi. Amen. Ei a pen a khensat a um hi loin hoih a sa i ve. Jesu san ding bang hi ta? A thauhkhan sen i tel diam? A thauhkhan hi lo din letkhan ding. Khat vei lai maw? Khat vei ngan a ne. Jesu pen kei tanga si hi cih pen bang hi ta? Um a cih tak cianga pen bel bang hiam cih leh tua a Jesu sungah kinga ding. Bang cihnopna? Jesu pen Topa sena sang ding. Tun khat ang gen ning maw? Hi takah ci pak mai ni. Pa Khup pen boss ci pak mai neng ding o nang Pa Khup pen boss na omna maw hi ziau ni maw? A dangte nong en Topa ziau o guai. Ngawng li cian khan zong hi pah lel maw? Pa Khup pen taya tu ci ai ve. Gen ning ei maw? Taya tu ci pa pen itna nei. Tua khit takte vanglian. Tua khit takte thuman. Bang teng ai ta? Itna nei, vanglian, tuate bang? Thuman maw, thuman. In, amanah lawm khat nei ci ning pai deuh lo. Note gel, a puan uh zong kilaih ci ni maw? Ok, min pen Nila maw, Nila. Ok, ok, Nila le Pa Khup pen bang ai ta? Lawm tai ve maw, he guai. Lawm ta ci ni. Lawm tai ve. Tua le Pa Khup i ei chin bang teng? Itna nei, vanglian, thuman. Maw, nam thum khat vei lai. Itna nei, vanglian, thuman. Khat vei lai. Thuman. Ok. Tua le, a lawm hi napi in bang ci hiam cih leh. Pai deuh lo na. Gutapa tawh kithuah hi. Pai dih ua mai, mai ah. Pai dih ua ka lai sai ah. No pen. Hih i tel mahmah masiah i pianthakna pen a bukim zah dih, a piangthak lo bel hi lo maw. Hang i pianthakna pen level 1 bek a a om det kei na tun a lengto dih tang e guai. Na sel lo ve guai. Pai phei deuh. Hi lamah, hi lamah, gutapa maw. Tun Nila tawh. Ok, Nila. Gutapa pen Puia maw. Thanro Puia. Ok, tun Puia tawh na kithuah ci ni. Del diam. Puia tawh na kithuah i cianga bang hiam cileh amau bang hong guta hiam cileh. Maw, bang gu hiam cileh, tua Elon Musk i a bawl mawtaw lakah ninbung a bang zente bai ta. Cybertruck. Nupiten ninbung sa zen. Ninbung hi lo maw, a hoih mahmahte. Hong gu ci photphot ni maw, mawtaw gu. Ok. Bang e. Pharo me ci a tam man hong kikong ci. In tua gu ci ni. A guk tak cianga bang ci hiam cileh, a gutapan taisan. Maw, a gutapa min pen mai ta. Thanro Puia, maw, Thanro Puia in taisan ci ni. Ok. Tua leh Nila pen kuan na man hiam cileh palikten na man, maw. Ok. Palikten na man ahih cianga amah a awk hi ta. A mawtaw lah a sia ci ni. Tua cianga amah pen thong sungah a omna. Tua leh hiah Taya Tuci pa maw. Taya Tuci pa pen bang ai ta? Nam thum. Itna nei, vanglian, thuman ahi ve. Tua leh, Taya Tuci ciang na khut pen koi lamah hi ding? Hi ding maw, na khut pen a kihen lai maw? Nung le hen lai ding maw? Nung le hen dan hi tawh lai. Ok, nung le hen ci photphot ni. Hih mun santakah Taya Tuci pan ci ding maw? Hello, Nila. Nang pen ka lawm na hih teh a gu lo in hong ciamteh ziau ning. Na muh mai ta hi. Tua cileh hih Judge Taya Tuci pa pen ama i hihna lakah koi pen a palsat hi ding? Itna nei, tuate bang? Vanglian, ahi hang bang? Thuman lo, bang hang a thuman lo ci thei en? A mawh gige pen bang ci? Mawh maisak ama thu a. Ama a mawh gige pen mawh lo ci a, ci amah pen bang? Zuau gen ahi ve. I tel dia? Tua cianga mawh lo hi, a mawh gige mawh lo. Pasian in hong gen ning maw guai? Ei pen mawh gige mawh lo a hong ciamteh hi lo. Tua pen kikhial mahmah. Hehpihna i tel lohna tua hi ve. Pasian i hihna tel lo. Pasian pen itna Pasian. A vanglian Pasian El Shaddai. Tua mah bangah a thumna, a thuman le a siangtho ahi ciang mawhna malkhat zangkhat zong pen aman thukhen lo a koih leh a thuman lo Pasian e. Tun tu hun takte Lai Siangtho i gen Pasian kigen nawn loin ei deih Pasian kigen e. Itna hi ci ziau i cianga a thumanna kigen lo ahi cianga na khempeuh pen ei ut dana kikai e. Thupi mahmah maw guai tunia i gen pen. Tunia i gen ding pen nang deih Pasian kigen lo dinga Lai Siangtho gen Pasian thu kigen ding hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni maw. Tua i muhzia, Pasian i muhzia a mante bek i gah hong gah thei ding e. Tun hehpihna level 1 bekah a omte in ah bang bek gen uh hiam cileh Pasian pen a vanglian Pasian. Tuate itna Pasian bek genin a siangtho Pasian pen hong gen lo ding uh e. Tua pen lamkhat lam pan milim bia Pasian kisuak. Bang hang hiam cileh ei deih Pasian hi lo. Ei bawltawm Pasian hi lo. Pasian i hong deih maw. Khat veng gen lai ni maw, thupi mahmah maw. Tua hanga Taya Tuci pa i a ye chin pen nam bangzah? Nam thum. Tua leh aman a lawmpa it lo mahmah ahih cianga bangci thuman lo a gamta leh amah pen Taya Tuci hi lai dia. Mataya Tuci hi ta. Mataya Tuci ci pen bang hi ta. A thuman lo suak e. Tua ciang thuman ahih cianga bang hi kul? Nila. Na minpi. Tumphu Nil. Tumphu Nil a. Nang pen. Nang pen. Tesla. Tesla. Cybertruck gu na hih manin. Na liau sum ding pen. Na liau sum ding pen. Dollar teng khat hi. Dollar teng khat hi. Tua liau sum. Tua liau sum. Na piak masiah. Na piak masiah. Thong sungah. Thong sungah. Kum 20. Kum 20 hong kikhum ding hi. Thuman maw, thuman lo? Thuman ahi ve maw? Ok. Tua leh nang hiah, taya tu ci pa tawh lawm ci leng thuman na sa hia? Thuman maw? A hiang taya tu ci pan hong it na sa hia? Sa lo. Bang hang, thu khen ahih ciangah a lawm ahi hang zong amah bang ci, thuak veve suak e. Maw? Tua ciang mah pen khasia ngeungau ci ni. Ahi hangah bang ci, a taya tu ci pa pen hong pai inah, aman bang zuak hiam cih leh, a inn hong zuak maw, a inn hong zuak. A inn zong neu ahih cianga, dollar teng khat cing lo, a zi nik teng zong zuak. A zi khedap teng zong a pongpi sia va zuak maw, he. A tawpna a zi suai ha khong khian zuak ci ni. Inah, tua dollar teng khat maw. He, hong hih linlet in bang ci hiam cih leh, ken maw, amah kiangah. Ken. Lawm aw, lawm aw. Ken. Nang it ka hih manin. Na liau sum kong piaksak ding hi. Thuman ka hih manin. Thu khen ka hi hi. Tua leh tun a liau sum kuan piaksak? Taya tu ci pan. Tua ciang itna nei maw nei lo? Nei. Tuate bang ci, aman a liau sum ding tang dollar teng khat nei maw nei lo? Nei. Ai cia vanglian maw vanglian lo? Vanglian. Thu a khen kua? Taya tu ci pa. A liau sum a piaksak kua? Taya tu ci pa. Tua ahih maninah taya tu ci pan mawh neipi khat mawh nei lo a a pum ciapteh maw? Ahih kei leh a mawhna thaman teng piaksak khin ahih ciah a mawh nei lo. Piaksak khin, thupi mahmah hi ve. Ahi hangah en pen bang ci, a mawh lo, a dik lopi mah hong diksak ci pong mawk e, tua hi lo. A piaksak ngiat, bangzah ta piaksak ai ta, a inn nangawn bang ci, pong, a zi nik nangawn bang ci, pong, hi ci nai maw, a zi bang tawh kitawng hel de maw, a zi bang nuak pial maw, he pial ni ci ne. Tua hi ciangah, i nuntakna sungah hih hehpihna i tel mahmah leh i nuntakna hong kikhel dih pan e. En bang ci, Pasian na mawhpi mah, mawh lo ci ziau, cih bang hi lo ai ve. Hehpihna i cih pen. Ahi hangah gupna thu a gen tampi takin a mawhpi mah bang ci, mawh lo ci ziau le kingah ci mawk e. Tua pen mai taya tu ci ta. Tua mah tuni a i gen, i Pasian muhzia a man takteh i gupna ngah dan hong man ding. I gupna ngah man dan hong man takteh a ban i gamtatna hong kikhel dih ta. Khut beng Topa pahtawi ziazia phot ni maw. Tua ahih mana tun amah hong suahtak theihna pen taya tu ci pan a mawhpi mawh lo a ci maw, mawh in thu khen khin in a liau sum teng kipiaksak khin ahih cianga a suakta hi zaw, a liau sum teng kipiaksak khin. Tun tua leh na lawmpa maw, taya tu ci pana hong it cih na khansa hia? Bang a khansa? Ka liau sum ding teng piaksak e cia. Ok. Tua leh amah pen taya maw taya lo? Taya. Bang a taya? Thuman a na khen e cia. Thupi ahi ve. Tua hangah mawhna thaman in bang ci ta? Sihna hi. Jesu hong sih tektek a kulna pen Pasian hihna nam thum. Tu hun takteh Pasian itna kigen ei. Pasian vangliatna hong hausak, hong damsak, hong gualzosak cih ciang bek kigen ei. Bang kigen lo? Thuman le siangtho. A siangtho Pasian tua teng thum na pom kei ngeingei leh bangzah ta a minthang na hi zong a paikhia. Bangzah ta pawlpi a lian zong tua pawlpi a paikhia. Tua nam thum. Bang hang hiam cih leh tua Pasian i muhdan a man loh cianga bang ci, na ut bangbang na om zong vantung tung ni teh i cih pen Pasian i hihna khat a palsat suak e. Tua leh tun ci ni, gen ning ei, gupkhiatna pai leng. Hiah, Nila, Tumphu Nila. Maw, Tumphu Nila maw. A pa min pen Sailo Nila. Inah, tua leh, hih Nila pen amah a hoih mana a pusuak maw leh? Hi lo. Kuan a piaksak mana a pusuak bek? Taya Tuci pan maw, Taya Tuci pan a piaksak mana a pusuak bek ci ding, pusuak ta. Ok. Tun Taya Tuci pan ci ta hi ve. Tua kipanin kei tawh kithuah khawmin ka zum ah nasep hong guan ning. Ok. Tun hiah kua hi ta? Gutapa pen Puia, a minpi pen bang? Than Ro Puia. Ok. Tun ci leuleu aw le he. Phone a set hi ta hi maw. Hei lawm. Hei lawm. Nila. Nila. Hong pai kik o. Hong pai kik o. Nai 6 ding tam kik ei. Nai 6 ding tam kik ei. Na hau nuam hiam? Na hau nuam hiam? Kei tawh kithuah lecin. Kei tawh kithuah lecin. Na gu kik ding. Na gu kik ding. Tun ama khensat ding ta hi ve. Suakta maw, suakta lo? Suakta hi ve. Nang hi lecin koi na pai dia le? Taya Tuci pa kiang maw? Hi takah. Taya Tuci pa kiang a pai leh bang a nutsiat kul? Bang a sup ngam kul? Gamtatna lui khempeuh a bang cih ngam kul? A sup ngam kul. Ai dia. Taya Tuci pa kiang ai leh bang a kipat thak ngam kul? Thuman taka nuntakna kipat ngam kul e. I buaina pen bang hiam cih leh, hih dena i gen mah banga Taya Tuci pa pen khuavak gamtatna ahi ve. Jesu tawh ki-ukna. Dawimangpa pen bang khuamial ahi ve. A hiang ei gupna thu kigen takte kihoih ci gen. Tun maw lawm, khuamial a na paipai hang Jesu in hong it hi ci dan khat a kigen e. A taktak a Topa Jesu in tua gen hi lo. Tua hang a en la a bang kiphuak ahi zong. Ai ta maw, thugenna. Suang tawh a kideng ding numeinu bang ci ai ta, Topa in bang ci, thu kong khen kei ding hi. Tua khit teh bang ci? Ciah inla bang ci? Mawhna bawl nawn ken. Tua khit teh bang na ki-at lai? Sia tua bel bang thei nawn ni. Ok, en pah ni maw guai, thupi mahmah no teng na ding lai maw guai. Na sia mahmah no teng pen lente man kizaihpih nuam khawng nuam uh leng gen un la. Sia pa kiang. Johan a lian 8 na en pah maw guai. Hih pen a kilakhial den e. Tua hang a piangthak khit takteh bang hang a en zongsatna hoih lo khawng it it lai i hiam cih leh hih gupna pana hehpihna tel lo. Tun nene hehpihna i tel taktak leh hehpihna level thum dong a paisuak ding maw, hehpihna level thum dong a tua i paito ding. Tua hang a Pasian hihna nam bang zai ta? Khatna bang? Itna Pasian. Nihna? Vanglian. Thumna? Thuman le siangtho na ci uh guai. Thuman le siangtho. Tua hi ciang a tun Taya Tuci pa tawh a tonkhop ngam, a tonkhop nop leh nam thum na ciamteh uh leh nam thum. Maw? Ending, losing, letting go. Ending a cih takteh bang cihna hiam cih leh tawpsan ding. Losing a cih takteh sum ngam ding. Letting go a cih takteh lenlen nawn lo ding, khahkhia ding. Tua hang a Topa Jesu in bang ci? A umte bang ci? Khuamial pana koi a pai ngam ding? Khuavak a pai ngam ding. Tua na pai ngam takteh bek nang a um taktak hi pan. I tel diam? Mawhna bawl nawn lo ding, puk thei lo ding cihna hi lo zaw in, nang na manphatsakna kilaih ding. Gutapa kiang ka om sang, gutapa cih bangbang ka man sang, Jesu cih bangbang a mang dingin ah ka ki-ap hi na cihna pen Topa Jesu pen Topa a na neihna. Ahi hangin ah a tamzaw in Topa deih loin bang bek a deih? Gumpa bek a deih. Khatvei gen lai ning maw? Kilamdang mahmah hi ve. Topa a na san kei leh ngah ngei lo ding cih mah hun ah. Thupi mahmah maw? A en bang ciang deih? Honpa, gumpa, thupha pepa ciang bek a deih. Topa, A hang Lai Siangtho sungah Topa i cih giat pen i kam tawh uenkhan le cih takteh tua lai-in ah, Rome hun lai-in a kam uh tawh maw, Caesar in kumpipa hi lo hi a, Topa Jesu in ah, Jesu in kum Topa hi a cih tak uh teh a kithat ngam e. I tel diam? Ei pen kithat ding cih thadah bang ai ta. Siate nuam in ah, upate bang nui hemham sa, a lai sai no piangthak ta maw, Jesu sang ta maw, cih dan hi lo tua lai-a. Jesu in Topa hi na cih leh na nuntakna a pia ngam e. Tua hi cianga nungzui masate pen a kipna pen tua. Tua hi ciang tuni-in ah hia en kik leng, Jesu a um taktakte in ah nam thum. Sum ngam ding maw, gen ding maw, ngam thum om ahi ve. At pak ni maw, ngam thum. Ngam thum bang teng om ding. Khatna ah en ding maw. Jesu um taktakte i sepzia maw. Khatna ah en ding. Nihna ah losing. Thumna ah letting go. En ding a khiatna pen bang hiam cih leh tawpsan. Losing, sum. Sum ngam maw. Tawpsan ngam ding, tuate bang hi ding. Sum ngam ding, tuate bang. Khah ngam ding. Jesu umte maw, Jesu kipatthakna maw, kipatthakna dingin ah. Hih tengah a om kei leh a ngei mah bang pang dih lel ei ve. En ding tawpsan ngam. Zekhe nuntakna bangah bang tawpsan ngam ai ta, Jesu tawh kimuh takteh. Thuman lohna. Huaihamna tawpsan ngam e. A hang bang, Jesu manpha sa zaw. Bang sum ngam ai ta. A man lo a sum ngahna. Sum ngam lel ei ve. Thumna, bang khahkhia ngam ai ta man, bang lenlen nawn lo. Huaihamna lenlen nawn lo. Ei pianthakte le hih dana i tawp Tua ciang gen ning maw, Jesu Khazih pianthakna i cih pen ei om gige in Jesu ngah beh ziau hi lo. Ei si ngiat in ah Jesu nungta. Tua pen pianthakna. Dente sihna nam thum hong gen lai ding. Sihna kal thum sihna maw. Goi a sen na tam gige mate. Pen Lai Siangtho khoi thei sasa tua. Crusade khawng a mi bang cici kua ci mawkmawk lo ding. Nak tam lua mate. Ei pen bang hiam cih leh biblical study tawh pai ngiat lo i cianga. I gensa teng mah gen ngei, zaksa teng mah zaza. Tua sihna kal thum na tun kei leh cikmah na ngah lo ding. I gen ding pen bang, hehpihna level thum, sihna level thum. Hi zen ahi ve. A za nuam teng khut lam. Na lai sai. Na sia hi mate guai. Tutung i cialpi bawltak maw bawltak lo? Bawltak. Ka cih khat ten za le ci sese lo ding. Nang zak tektek de kisam na ci maw guai. Ei tektek i zak ding. En pen tua ten za le hoih te ci mawkmawk in e a den a la nawn lo maw. Ok. Tun. Bang teng ai ta. Kipat thak nadingin ah bang kisam? En ding, tawpsan ngam ding om ding, tuate bang. Losing bang ci a man lo a, sum ngamna. Tuate bang, khahkhiatna, mate khahkhiat ding om e. Hih pen, kua ding ai ta. Hih pen, Zekhe nuntakna, tun ei nuntakna sawh en nih ni. Tua leh, nila tumphul na, taya tuci pa tawh hong kalsuan ding leh bang a tawpsan ngam kul. Guktak tawpsan ngam kul. Bang a sup ngam kul. A man lo a ngahna. Tuate bang khahkhia ngam dei ta. A lawm ngiat zong, a sup kha, a lawm ngiat zong, a zawlpa zong a bang cih kul. Zawl luipa maw, a zawlpa. A zawl gutapa maw. Tua leh i pianthak takte ngaihsun dih ve ua, na pianthak khit uh teh hih nam thum tengah bang a om a, kilamdang lo e, ei a pen. Tua hanga i nuntakna sungah i kilaihna a tawmna maw, i kilaihna a tawmna. Tun tua tawh a gen to ding hi a guai. Nasia mahmah ei. Tun hih mun santakah en kileng. Dena i gen John a lian 3 a neu 10. Hi maw? En to kik pah ding maw? John a lian 3 a neu 16 a dingin ah. Nasia mahmah hi guai. John a lian 3:16 ah bang teng sup ngam ding mai ta. A neu 16 pan bang zai ta, 21 ah. Bang sup ngam ding, khuamial sup ngam ding. Khuamial, gamtatna tawpsan ngam ding. Bang sup ngam ding, khuamial sunga ei ut bangbanga omna. Satan deih banga omna maw? Bang khahkhia ngam ding? Khuamial ngeina teng. Hih danin gupkhiatna hong kigen le kitel sitset ding e, i tel diam? E a pen hi lo. Jesu sang pak vaw ci ziau pong mawkin van dana tot van hi lo hi pen. Jesu a hotkhiatna i ci ngiat pen a Jesu ngiat ahi ve nuntakna pen. Tua ciah Jesu ki-uksakna nuntakna nei gige. Tua hanga nuntak tawntungna pen koi a kipan ahi ta? I sihte hi lo. I pianthak lian cianga nuntakna kipanin hankhuk a tawp loin vantung dong kizom. Ahi hanga ei a pen bang bek ahi ta? Topa Jesu tawh a kikhaikhawm singlamteh tungah ahi a guai. Singlamteh tunga guta khat pa pen bang ci ahi ta? Topa Jesu na bang ci, na zah ko, a dang khat pan. Ok. Tua leh tua ni-a gupna ngah pen a vei lama pa maw, a tak lama pa? Pa ahi ta? A tak lama pa maw, a tak lama pa ci teng khut lam. A vei lama pa ci teng khut lam. A tak lam zong ci lo, a vei lam zong Lai Siangtho maw. A gei a pa ci ziau maw. Tua zong gen ning ei, tua zong khantohna pi maw. Good Friday ni sim a kigen khial den maw, tua zong. Sawn sawn kua. Tutung pen nasia veve sa maw. En pen lei a ve ma. Ci mawk mawk ina. Lei uai ve ma tua kigen lo maw Lai Siangtho sungah. A langa pa in kici ziau maw. I tel diam? I gen nop tua hi kei sawn a. Tua a Lai Siangtho tawh nen nuam uh ia. Tua zong lak photphot ning maw, guai, bang hiam cih leh tutung pen khangto ngiat ding e, ei pen kipumkhem e, nidangah i zakzak dana om om mawk e maw. Mentate na ding lai le lo phamawh lo, no teng kimuh taktek bi cim lo e. Siate khat kia khawng hileh kicimtak mahmah le hanga, a dang khawng te din khop tawkte nasia mahmah maw. Tun amau teng tungtawna kha lamah paito lai ding maw. Luka 23na en pak leng. 32na pan i vekin simkhawm diam? Khat, nih, thum. Mi that ahi thonga kikhum mi nih zong Jesu tawh thatkhawm dingin a paipih uh hi. Lutang guh a kicihna mun a tun uh ciangin singlamteh tungah Jesu kilhcip uh a, tua mi that mi nihte zong Jesu taklam ah khat, a veilam ah khat kilhcip uh hi. A veilam ah khat, a taklam ah khat cih man maw, man lo? Man. Tun kua pen in ci maw? Khat, nih. Khat, nih, thum. Amah tawh a kikhaikhawm mithatpa khat in zong Jesu zahko a, "Nang Khrist hi lo na hi hiam? Nangmah kihonkhia inla, tua ciangin kote zong hong honkhia in," a ci hi. Ahi zongin a khatpa in a lawmpa tai-a, Pasian nangawn kihta lo na hi hiam? I vekpi-in gim hong kipiakna kibang kim hi. Ei tegel pen i gamtatna tawh kizui-in thu hong kikhen ahih manin ahi ding mah ahi hi. Ahi zongin amah in khialhna bangmah nei lo hi, a cih khit ciangin Jesu kiangah, Jesu aw, kumpi in nong pai ciangin kei zong hong phawk in, a ci hi. Jesu in ama kiangah, a mantakin ken kong ci-in ah, tuni-in Paradise ah kei tawh na omkhawm ding hi, a ci hi. Paradise a om pen a taklama pa maw, a veilama pa? A gen hia, a veilam le taklam? Gen lo, a kibawl tawm le maw, tua pen tu le kel tawh kikhial kha den e maw. Tua kipan i khial lai dia, khial nawn lo di. Khut beng na tawh kipsak phot phot di. En pen a veilama pa kia ci den kei pong mawk e. Tua dan thugen nai zang ngei hia? Zang ngei. I ci ngei hia? Ci ngei. Tua hi mana a veilam zong ci lo, bang ci ta, a taklam zong ci lo maw. Tua khit teh Christmas kibawl ding, mipil thumte ci den kei, mipil thum a cihna lo, mipilte bek kici maw, i tel dia. Thum kici den kei, tua thum zong Lai Siangtho sung a om hia? Om lo. Ok, tun i deihna bulpi a bang hiam cih leh, tua kipan a veilama kikhaipa maw, taklama kikhaipa? A langa pa hi lel. Hih pen kigen khial mun mahmah e maw. Kigen khial mun hi a ci teng khut lam. Na zak ngei kei leh thu ngai lo cihna hi pai ve he, ina. Ok, tua leh hi takah 43na bang ci. Ken a manin kong cihna, tu-in Paradise a omkhawm hi. Tua leh hih misipa ci ni maw, hih a langlama kikhaipa ci ziau ni maw. A taklam zong ci lo, a veilam zong ci lo. Guai, tu tung thei thak a tam hia? Kah tak veve pian maw. In, hih mun san takah bang thupi hiam cih leh, hih pa kiangah gamtat hoih dia gen hia? Gen lo ahi ve maw. Jesu Khazih, hiah Messiah hi, Topa hi ci a san ni-a pen bang hi ziau hiam cih leh amah khial kisa in. Tua, hih pen gupna thugenna dia kizang den e. A hang bang, hih pa a si ahih cianga Topa Jesu in ah Khristian nuntakna a gen lo ahi ve. Ahi hang ei e leh i si pah hia? Si pah lo. I zak ngei bang, Jesu na up leh koitak tung ding? Vangam. Jesu na up kei leh koitak tung ding? Hell gam. A za ngei teng khut lam. Ok. Tua leh Jesu a sang khin teng khut lam. Vantung gam a tung teng khut lam. I tun lohpi mate. He, Jesu san khit teh si pah leng a lem ding napi in. Jesu si khit tak teh bangci si pah hia? Si pah lo. Tua ciang, tua i gengen teh bang hia? Jesu i san khit leh vantung i tun kikala nuntak zia dih tel diam? Tua ciangah hih model pen ei a dinga kizang thei lo. Bang kizang thei lo? Amah ei pen si pah lo maw. Gupna thu gen man hi ta teng kikap lum pah le bel tung nong dia. He, gamtat hoih zong kul lo. Tuate mawhna zong nialnial zong kul lo. Ahi hang tua tawh kisai-a Khristiante nuntak dia tampi tak na om. Denteng gen lai ding. Bang hang? Tua Jesu deih banga nungta leng kisum lo zaw in kimet zaw e. Maw, tua a thu limtakin gen nuam hi ngei. A tamzaw in ah hih mawhna khawng lenlen le a kimetsa na hi lo. Mawhna na bawlbawl sang bawl kei lecin nang suakta zaw, nuamsa zaw e. Man maw man lo? Man e. Tua hi ciangah mi khawng ka hazatzat hang Jesu nong it lel cih sang mi haza loin deihsak lecin na lung koi nuam zaw? Deihsak leng i lungnuam zaw lele i tel diam? Mi ka muh, mi mawhna ka maisak loh hang bel Jesu nong it lel cih sang Jesu hangin mi mawhna maisak zo ta ing a cite koi lungnuam zaw? A maisakte na thumvei ci ni maw? Mawhna bawl sangin Jesu deih bang sep pen thupha hi zaw hi. Hehpihna lianpi hi zaw hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding maw. Tun tua ahih ciangah tun hihte gel en pah ni. A lawmpa in ah ci ni maw, hiah thukhenpa in ah ama nasep hoih man a a gup hi lo hi. Ama i a yi chin bang, ahih teh nam thum. Itna, itna nei, vangliatna nei, thuman ahih ciangah aman a hotkhiat ahi ve. Tun ama teel ding ta. Tua ciang Topa Jesu in ah ei lam pan a lametna lianpi hong na neihna maw, gen lai ni maw. In, tua tate break time khat la na, tua te hehpihna level thum tawh. Ka mangngilh leh sihna bang, ahih teh level bangzah? Thum. Tua sihna level thum kitel lo ahih ciangah buai cihtak a kibuai. Hi leuleu guai. Tun pen a thuthuk mahmah hon khat pen nisim daily life tawh ei tel theih ding leh a baih thei pen dinga a kigen to. Maw, hih Calvin cihte a thupi lo. Jesu Khazih in ah sawltak Paulte, Peter-te a zat mah bangin maw. I vekpi in Lai Siangtho pua i om hia guai? Tua leh Luka 23 ah a vei lamah kikhaipa maw, tak lamah kikhaipa? Tua bek ciamteh ni maw guai? A kah lo, tua tentan kah lote va dong lecin awk ding nong ai ve. Tua hi pai. Na up kei leh siapipite zong gen khial lai maw. Tua ciang tun ei pen tua hi nawn lo ding maw. Ok. Tua leh Johan a lian 8 sungah en ni. Topa hong lunggulh taktak pen bang hiam cih leh, ei mawhmawh ding tan khiakhia ding cih hi, tua ciang sen hi lo. Mawhna na hih nak leh nang a kamsia hi pah. Bang hang hiam cih leh tua sungah Satan in ah gu ding, that ding, susia ding hi mawk ahih ciang. Hih takah en pak ni. 11na pan sim ni. Numei aw cihna pan maw. Numei in Topa aw cihna pan maw. Khat, nih, thum. Numei in, Topa aw, kuamah in thu hong khen lo hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, kei zong nang tungah thu kong khen kei hi. Ciah inla mawhna bawl nawn kei in, a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in mihonte kiangah a thugenna khatah, kei pen leitung khuavak ka hi hi. Kei hong zuite in khuavak nuntakna nei ding uh a, khuamial gamtatna nei lo ding uh hi, a ci hi. Lungdam ei. Tua leh hih mun santakah tun tumphu nila a dia khentat ding na om ta hi. Khuavak le bang hi ta? Khuamial. Ahi a guai. Than ropui a zui le pen bang hi ding? Khuamial. Sa maw. Tua hi ciah hih mun santakah Jesu na zuih leh bang na sup ngam kul? Khuamial tawh kisai khempeuh na sup ngam kul hi ta. Ahi hang ei mi pen tua dan a kitlon bang hi ta. Ka mawhmawh hang Jesu in hong it lel hi cih tak ciangah Satan it cih takah it lai i ciah i Topa kilaih lo e. Maw, khat veng gen ning ei. Jesu Khazih i cih pen nang na neihsa teng om kingkengin Jesu a kithun beh hi lo. Nang milui khempeuh si in, kei cihna teng le Satan teng si in, Jesu a thak a om. Tua hanga bangci, Korintu nihna lian 5 neu 17 ah, လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ရှိလျှင် အသစ်ပြုပြင်သောသတ္တဝါဖြစ်၏ cih pen tua hi ve. Mi khatpeuh Khazih sungah nuntak tak ciang bangci, a om tak ciangin ah, a luinate kikhelin a thak a piang zo hi cih pen tua ding na hi. Ahi hang tu hun a piangthakte pen bang, a lui om kingkeng ding, Jesu nei ziau ding. Tua pana Satan in ah hong uk ahih ciangah bangci, Jesu i neih hang lah i lung nuam tuan lo, i lung lah dam tuan lo. Haksatna tuak leng zong Jesu nei lote zong lungkham, ei zong bangci, lungkham. Maw, bill piak dingte Jesu nei lo dingte phun, ei a neite phun sem hi lai ve. I pianthak ma sang nangawn a gilo ngam zaw lai, a hang bang, piangthak kitel taktak lo khat pen maw, mawhna bawl ding lau pian e, gilo, a gitloh ding lau pian, a hang bang, gupna a tan ding lau. Bang hang a lau hiam cih leh, hih mawhna bawl leng bangci, hell khuk tung ding ka hih teh ci nongin a gitloh hang pau ngam pha lo e. A hang ei piangthak pawl pen bang, kei hoih man hi lo cih thei lua i ciah bangci, i heh leh zong cisuk ngam ziau. I gitloh leh zong ving ngam ziau. A hang bang, nang piangthak lawm lua cih leh, kei hoihna hi lo, Jesu hoihna cih cianga piangthak laklawhte pen a kithuak lah penpente tua e maw. Piangthak lote, piangthak gup ngah kitel lote pen bang hi zaw hiam cih leh, thuak nop zaw lai. Amau lau ni. Ei piangthak khinten lau i nei hia? Nei lo. Hell khuk la bangci, lau lo. Upate la lau lo. Mate, i zi bek lau cia. Ina, ka cihnopna bang hiam cih leh, piangthak lo ding cih a gen hi lo zaw maw. Hong gen ning, man lua hi maw. I pianthak laitakin ah ci ni, Jesu Khazih gumpa honpa a sang bek tham loin, Topa a san taktak leh aman bang a cih ngam kul, khuamial nuntakna khempeuh sum ngam ngiat ding. Hih ka zuihzuih leh bangci, kei a dia phattuamna om lo bek tham lo a, gu ding, that ding, susia ding. Tua hangah sawltak Paul in bangci, dena i genna Korintu nihna lian 5 sungah bang na ci, a neu 15 ah, tun kei a dingin ah bangci, nungta nawn loin, tuate bangci, kua dia nungta ding? Kei a dingin ah si-in a kihingkiksakpa Khazih a dingin nungta ning. Tua leh no, tu laitakin ah tumpu ni lai leu cin, bang kua na zui ding uh a? Hih zui ding maw? Taya tucipa judge zui ding maw? Thief gutapa zui ding? Taya tucipa. Tua leh taya tucipa zui leh bang met ding a, bang sum ding? Tua hi teh, gutapa zui leh bang met ding a, bang sum ding? Tel diam? Tua tegel. No teng hiah tutna khat tawh na tu unla, na tu phiupheu phot unla. A dang teng na kikum pak uh. Tutna khat ta pia dih ni maw. Kha lai sa hiah tutna khat ta na tu uh. Hi takah maw, bang hiam cih leh a lim ngiat a mu ding maw, tun hehpihna level thum nawn pai nuam i cianga. Hi ta nang a lai zang ai se ve. Bang hiam cih leh taya tucipa. Hiah, Nila. Na kikum pak uh leh bangteng. Spokesperson maw, minute 2. Bangteng sum ding a, bangteng met ding maw. Taya tucipa pai hi leh, bangteng sum ding, bangteng met ding. Tua khit teh, gutapa zui leh bangteng sum ding, bangteng met ding. Na kikum vo, a gen ding khat ta. Hih i tuat sitset kei leh, Topa Jesu'n bangci, inn lam ding khat in a beizah ding tuat kei leh ci, tua pen nungzuihna tawh a gen e. En kizo lopi a Jesu kisangsak miaimuai pong in a, ci-in a man kizah in tua tawh tuiphum ding a tam thei dei kideih pong e maw, speaker ten tua dan ni lo. A kizo sinsen teng bek vantung Jesu zui ding hi ngiat maw. Na kikum pah uh, no kuan gen ding. Ya. No a, na taya tucipa huam ta. Tu gen gen pen. Tu ma tu linlen hi ta maw. Ina, dena teng na ngaihsun kik vo. Khuamial le khuavak ahi zong. Tate, practical let tu in na ngaihsun ziau vo maw. Gutapa le taya tuci ngiat in na koih unla. Tua hi leh, Nila in bangteng a sum ngam kul maw. Tua i zawh kei leh, tua i kizawh kei leh pen, ei a kizo lopi a Khristian kisuak ngeingai cianga, tua teng hanga i foundation a maw, gah hoih gah pha cih pen i gengen hang, bal tunga tuisun mah bang maw. Ok, no nupite kuan gen ding. Taya tucipa met mana maw, na kikup ding uh maw, hi tegel ngatsak kik ni ngei guai. Nuam se vom tu guai guai teng. Tutu i cialpi bawltak i sa a guai. Tua zong bawltak i sak masiah pen i lungsim ah lut thei lo di lai ve. Mi pen a kituattuat tek e maw, na khempeuh pen. Hi mah ei i cih teh. Ngasak le. Ok. Tua i kikup ding pen bang? Nila in bang ai ta? Nila, a tuattuat hi tai ve. Tumphu Nila in ah bangci. Judge maw. Thukhenpa. Na sem leh maw, thukhenpa tawh na sem khawm leh bang ai ta? A metna le bang a supna ahi ve. Tua khit teh gutapa tawh bang ai ta? Kithuah leh a metna le a supna. Hihte gel en dingin na khuak in tua kimet pen ei na cih penpen a sem zo hi lel na hi ve. Khat veng gen lai ning maw? Sem zo le sem zo lo cih pen kilamdang het lo. Tun khat gen lai ning ei. Biakpi in ah Sia Pau in ah maw, i siapan ei teng khempeuh pen zingsang nai 4 ta tho ding. Nai bang ta tho ding? Nai 4 ta tho ding. In ah nai 1 sung ta thu ngen ding. Hi zo dia? Hi zo lo ding. Hi zo lo ding ciang khut lam. Ok, lungdam ei. Tua le upa teng kikum ding e. Maw, nai 4 ta tho a, nai 1 sung ta thu a ngen dente pen ni 30 a cin takteh dollar 30,000 kipia ding ci leh. Hi zo dia? Hi zo ding. Hi lel ahi ve. Tua cianga hi dena. Khat veng gen lai ne maw? Kician mate guai. Tua cianga dena bangci, zingsang nai 4 a nai 1 thungen zo lote pen tun bangci dei ta? Khat khit teh sia mai kha zo ci vet dia ci lai ding vive maw? Tua leh manpha i sak khat pen bangci? Kisem zo e. Sem zo keng na cih peuhmah pen manpha a sa lo hi lel ahi ve. Na at pau manpha ka sak khat a sem zo. Tuni dang bang hi le bang hi thei ta. Covid ma khawng ahi zong, Covid sung ahi zong, Covid khit. Nupite bang pen zingsang thunget pen nai bangzah ai ta? Sani ni khawng nai 10 maw? Nai 10 maw, nai 9? 11. A kilap zo hia? Kilap zo, kipai zo lo bang hang? I tate om ai cia. He guai. A hiang a tua zingsang 11 hi loin zingsang nai 9 khawng a bangci, hi mikangten school supplies cin bai ta, school supplies pen tate i sangvante nai 9 a hawm ding ci leh tua ta thum ta li a neite a tung zo hia? Tung zo lua kisa. Nai 8 ma tung khin. Nai 8 ma tung hi lel ahi ve. I tel diam? Thunget cia tung zo lua khat pen van hawm ding cianga a masa pena kitan sia maw? Tua ahih mana hih zo keng i cih pen a taktaka manpha ka sa taktak hiam cih ngaihsun. Man maw man lo? Man, na ciamteh baw guai, manpha i sakte kisem zo hi lel e. Ok, tun tua le ngaihsun dih uh le Jesu zuihna le maw? Khala na guai, tuni bel na se veve sam ei guai, zungpi pana kilawn ngiat hiang ei. Hih lawpna ciang tawh sau kipai zo lo maw? Ahi hanga hong kai den ding pen hih Pasian kammal in hong kaih denna le kilawp den hi lel. Amen maw? Khat veng gen lai ne, lawp mahmahna tawh ka cih pen ei le ei a thu om lopi a kipum lawpsak hi dek lo maw? A thu om lopi a nui ne pum ci hi lo. I tel diam? A hang om a kinui tel diam? Ok, tua le hih lamte gen dih ni maw? Judge tawh na sem khawm le maw? Nila maw? A Jesu zong hi nai lo. An hiah Tumphu Nila maw? A pa min pen bai ta? Sailo Nila. Ci photphot ni leng gen vua le hiah. Sia mai na pia vua le. Ta papite pan maw? Amen. Na khat ta hi ziau lel hi pen manman lo hi loin. Tua dana i ngaihsutte i khuak ang lut pan e. Aia guai. Tua kei le no pen i Kawlgam ah Tedim a kila na i hiam peuh ci ngaihsunsun pong ding na i ciang ua he. Sum la khak hi tuan loin. Gen photphot ni he. Ma met na ding bel lei koi cu khuavak ah nuamsa ding suak ve maw? A nuntakna suakta zaw ding. Ok, a nuntakna suakta ding. Thong a tung lai dia? Tung nawn lo ding. Tung nawn lo ding. Hi zen ai maw guai? Thupi ai, a nuntakna ah nuamsa zaw ding. Khut beng ni. Tate gutapa tawh kithuah le bang hi ding? A metna maw, a supna? A nih a. A supna ding bel ci leng leitung nopsakna sum met ve maw, gutapa tawh kithuah leh. Leitung nopsakna ngah ding. Maw, leitung nopsakna maw, a met ding, a sup ding maw. Ok, thupi ei. A met ding a pen bang, leitung nopsakna maw. He, piat thei ding suak ve maw hi guai. He, piat mahmah ding, kunza hai ding. Ka te a tung a sia zihziah ding, sansak zihziah ding, ci dan na maw he. Ai, leitung nopsakna maw, ok. A supna ding pen Khuamial a kha nuntakna ngah nawn lo ding suak vai. Ok, a sup nang pen bang maw? Gutapan bang ci, a kha lam sum ding maw kai maw? Aite, ai kei le bang ci ding? Gutapa tawh kithuah le koitak tung kik ding? Thong. Thong mah tung kik ding e. Ok, lungdam e. Lungdam e. Khut beng na pen e guai. Tun bang hangah tua dan ang kikumsak ka hiam cih leh i thugen pen i sungah lut ngiat ding e. Tun tua dan a maih tawh a pau munte pen bang hiam cih leh a sungah tamtum deuh ding e. I tel diam? Ei pen khial kha leng cih bang om lo ding maw? Hih sung pen i sin nang mah i tel diam? I khial kha le zong tua teng mah kibawl toto ding ahih cianga. Ei pen Peter-te mah banga maw? Topa Jesu hun lai-a 12-te lakah tui sunga tum kua? Peter ahi ve. Gunkuang pana a paikhia kua? Peter. Tua mah banga tui tunga lam pai ngei kua? Peter. A dang 11-te a paikhia ngam hia? Paikhia ngam lo cia, tui tunga lam a pai ngei uh hia? Pai ngei lo. Pentecost ni-a thugen kua? Peter. Tuni-in a tua ding maw? No lam zong gen dih bo ve. Hih i supna le i metna maw? Hih pen metna maw? Tun Topa Jesu i zuih mana metna le i zuih loh mana supna cih pen i tuat mahmah kei leh. Khat peuhpeuh gen nei guai. Hi lele. A khial cih bang lo. Ei a pen a met maw. Dena cih ka zi cih zaw man hi lian ai cia. Nasia mahmah sam bia guai teng pen bel. Nupi pawl maw, nupi pawl a. Thukhenpa lamah pai le maw? Thukhenpa. Ama i hamphatna hi leh, khuavak mu ding. Khuavak nuntakna. Khuavak nuntakna mu ding maw? Ena ama i supna hi leh bel, khuamial sungah mah suak lo le maw, khuamial sungah tung ding. Ya. Khuamial nopsakna sum maw? A sup ding pen. Thukhenpa tawh hi leh bang sum ding? A sup diam dia? A tawpsan ding ai zong maw? Aha. Oh, okay. Muhna pan. Khuavakpa kiangah, thukhenpa tel leh a hamphatna ahih leh amah khuavak ah om ding, thuman ding suak ve maw? Hampha, okay. Thuman ding ina, Tua khit teh, gutapa tawh hi leh. Oh, gutapa tawh hi leh. Gutapa tel leh. Khuavak sum ding suak ve maw? Khuavak sum ding. Okay. Nasia lua, khut beng na pen e guai. Nasia mahmah e. Man vive. Okay. WM. Tua pen Mary pawl maw, Martha pawl? Mary pawl maw, okay. Hih pen maw, i ngaihsut mahmah ding, a hang pen bang hiam cih leh, hih level dan a hong kingaihsunsak lo ahih cianga, i khuak sungah, ei a nu a pa mahmah in ah, hih teng i tel mahmah kei leh i ta i naute pen tu laitaka depression cih khawng, lungkiatna, anxiety cih khawng, lunghihmawhna cih khawng, amau le amau si nuam cih khawng pen ei sungah Jesu a nuntak lam a muh loh hang uh e. Tun tua a muh theih nang uh ah hih teng om to dingin nu, haksatna tuak napi in ka nu le ka pa pen maitai zo lai. Thu ngenngen uh ei teh a Pasian uh hoih hi ding hi vaw, cih ding e. I tel diam? Ka nu le ka pan taitai a bang hiam cih dan tawh, tua pen Jesu hoihna mu lo i ciangah, tua i ciangah tua i hih zawh nang maw? Okay, hih lam group te le. Hi ni maw? Okay, khut beng na pen ei. Ken hong ngen ning ei leh. In, hih thukhenpa tawh kipawl, thukhenpa kiangah om in ahih leh pen i lungnopna mate, lungnopna khuavak sungah om ahih manin a lungnopna suahtakna ngah dingin a lungnuam den ding. Khat ci ni, tua ciang gutapa tawh hi leh pen, gutapa kiangah pen, ei ngaihsutna bangah a nuam mahmah ding tawh kibat hangin leitung nuntakna bang ci dia, i sum le pai ahi zongin nopsakna ding, ei lungnopna ding tampi tak om, a hiang tua sung panin ah lungnopna hong pia thei tuan lo. In lunggimna mah om veve in. Cikteng kiman tam ci maw? He. tua lunggimna om di cih ken tua teng ci ning e la. Lungdam ei, Topan thupha hong pia no. Ok, tua leh tua nunga khangnote lai-a, khangnote sani nitak a hong kihel thei teng khut lam dih ua leh. Sani nitak, ok. Sani nitak a hong kihel thei lo teng khut lam ua leh, sani nitak a. Ok, kihel thei lo teng maw. In tua lim tawm khat en kik pak ni na maw. Hih pen i gupkhiatna le tampi tak tawh a kisai mahmah na hi. Hih takah en pak leng. Ok. Sani nitak a tengin dawng thei lo ding maw. Sani nitak a hong pai lo teng ci ni. Hih tute koi a kikhum ai ta guai? Tubuk sungah. Suakta maw, suakta lo? Suakta lo. Mate, bang suakta lo? Kikhum maw, a buk sungah kikhum. Suakta lo ci teng khut lam. Ok, lungdam ei. Tua leh zan ciangah khat na tai sim e. A suakta hia? Suakta maw, suakta lo? Bang hang a suakta? Tai sim a cia suakta maw? Bang ai ta, kuaman bang ci? Uk nawn lo, tuate bang ci? A deihdeihna bang ci? Pai thei. Hong zui ua leh, hih tu pen a deihdeihna pai thei. Tua mah bangin a ut khempeuh zong ama kia pai thei. Hih tu suakta maw, suakta lo? Ok. Tun hih tu a suakta hia? Suakta maw, suakta lo? Bang suakta lo? Pute tawh kimu maw. Ok. Operasi mi. Ina hih mun san takah en leng. Tua leh hih laitakin ah ci ni. Hih laitakin ah lungsim ah bang om ding ai ta? Hih tu huang pana ka tai suakta ing ci ding maw? Kisik ing ci ding maw? Ai kei leh tu huang pana ka tai bel man taktak ei ci ding. Bang kisik? Ok. A ne ding tawh kimu ding. Tua leh ci ni na. Hih a tuucing pana honkhia ci mai ni. Honkhia in ah a zan ciangah hih tu huang a khum kik leh, hih tu suakta maw, suakta lo? Suakta, ok. Bang a suakta? A tuucing pan hiah om in a cihcihna pen amah deih suahtakna mun. I tel diam? A hiangah hih pana a tuucing pa cih mang lo a, a taikhiatna pen suahtakna man maw, suahtakna tuh? Tua lian ahi ve. Tun, ka mawhmawh hang Jesu in hong it lel cih pen Jesu tuuhuang sunga omna maw, Jesu kiang pan taikhiatna? Ka mawhmawh hang Jesu in hong it lel i cih pen Jesu huang pana taikhiatna cia. Ka mawhmawh hang Jesu in hong it lel a cite peuhmah a lungnuam ngei lo ding. Bang hang? Lungnopna leitung i piak theih loh lungnopna pen kua bekin pia thei? Jesu bekin pia thei. Tua hi ciangah tu adingin ah suahtakna pen koi ah om? Manna om. Ok. Ong ning ei, hih tu pen bang hun a suakta? Tuucingpa a zuihte tu a suakta hi zaw maw? Tuucingpa kiang pan a tai ciangah suakta? Khang dong ning maw? Hih tu pen, ei lai tawh maw? Limtaka hih i tel masiah pen discipleship kicin Jesu nungzuihna le kha lamah gahpha cih pen kitel siam lo maw? Tua le suakta maw? Hih tu pen tuucingpa nung thumang taka a zuih lai suakta maw? Ama ut thu a tuucingpa kiang pan a taikhiat ciang. Khatna maw, nihna? Hih takah pen tuucingpan uk maw? Nambat khatna pen a uk om, kuan uk? Tuucingpa in uk ahi ve. Nambat nihna pen bangci? Kuamah in uk lo. vekpi in simkhawm dek guai hih pen. Hih i tel mahmah teh i Lai Siangtho simdan hong man ding maw. Tua pen bang kici hiam cih leh philosophy kici na, philosophy of freedom maw. Tua a man masiah pen cikmah hun a Lai Siangtho i simsim hang khiatna om lo. Simkhawm ni leh hih tu pen khat nih thum. Hih tu pen nambat khat bang, tuucingpa nung thumang taka a zuih laitak suakta maw, maw. Lam khat pan tuucingpa in maw a uk laitak in hih tu a suakta hiam ahi ve. Tuucingpa nung a zuih teh a uk khat om ding e. Kuan uk pah ding? Tuucingpa in uk pah ding. Nihna pen bang, ama ut thu a tuucingpa kiang pan a taikhiat ciang, tuucingpa kiang pan a taikhiat teh a uk om hia? Om lo. Koi suakta zaw? Khat a ci teng khut lam ni ne, khat ci pah ni. Na khut uh khat lam pah, khat lam pah. Ok. A nihna a ci teng lam pah ni, a nihna. Bang e khat ve lai. Ok, ok. Gen ni mana pawl. Kibang pian le kilawm e. Na zi cihcih na mante suakta maw, ai kei le. Ok, gen ni mana le bang a, a nihna suakta. A nihna pen ut ut a om thei in a suakta in a yan ama din lauhuai zaw ci hi ngei. Ok, lauhuai zaw maw. Ok. Tua le no koi teel ding? Tua le suahtakna man pen koi hi zaw? Thupi maw, suahtakna man pen bang, ka ut ut in ka om hang Jesu in hong it hi cih pen suahtakna man maw? Jesu in hong it ahih manin Jesu cih bangbang mang ning cih pen suahtakna man. Ok, i vekpi in at khawm pah ni maw, guai thupi mahmah ve. Hih pen kitel lo ahih cianga hehpihna level 3 dongah i kah theih lohna pen bang hiam cih leh, en i ut bangbang in om hang Jesu hehpihna kicing lel hi cin. Na ut bangbangin na om laitaka pen kua tawh kimu, kuan hong supah dei ta? Puten hi pah maw? Puten hong ngak gige. Malia om ngei teng khut lam ni maw, Malia. Malia om ngei teng pen pute lau thei mahmah teng maw? In tua ahih mana hih mun santakah suahtakna man i cih pen bang hiam cih leh tuucingpa zuihna pan. Tua le tun leuleu koi ta? Nila, leuleu maw? Nila adin suahtakna man pen koi om ding? Tea tuucipa kiangah. Tua le tea tuucipa kiangah om lecin ut tantan zingsang na lum thei dia? He. Na sem di ve cin. Oh, lum thei lo ding. Lum thei lo ding. Zingsang nai 8 a le nai 8 na bang cih kul ding? Thawh kul. Thawh kul hi mawk ai maw? Tea tuucipa kiangah satu botol cin na tung thei dia? Tung thei lo. Tung thei lo. Ut bang thei lo. Tua ciangah kua cihcih na man kul? Tea tuucipa. Tua le suakta maw suakta lo? Suakta. Suakta lo kik maw? Ok. Tua le gutapa kiang om lecin na bang ci dei ta, na ut tantan na lum thei a? Lum thei. Ok. Zatui hoih lo khawng na ut le na zang thei dia? Ya, zang thei. Ok. Tua le suakta maw le? Suakta, kha suakta lo. A hiang tua suahtakna in bang hong tun ding? Sihna ahi zongah, gen ding, siatna. Siatna thong sung tung ding. Tua ahih manin ah, tuni-in ah Jesu Khazih a um khinte pen en suakta i cih takteh zuih ding om nawn lo kisa na hi lo maw? In tua hangin ah tuni in takna suak koici dan a suakta suak ding ci maw? In ah nai 5 a ne di veng maw? Ok. Tun khat en lai pak ni, tate break time a tom khat maw? Minute 5 khawng khat la pak ni. Hih suahtakna i tel mahmah ding. Tua hanga freedom from le freedom to cih khat na lai uh, freedom from. Koi pan suakta, bang dingin suakta. Hihte gel i tel mahmah kei leh Khristian na hi hang cikmah hun in ah khangto ngei lo ding, buai cita buai den ding maw? Philosophy of freedom kici maw pen. Na sia thei mahmah, mate guai ei pan. Theology la hi, philosophy la hi, biblical tawh pai ve. Koi pan suakta? Tua le thu um mite koi pan suakta? Mawhna le Satan ukna pan. Bang dinga suakta? Mawhna bawl dinga suakta maw? No, hi lo. Suakta. Jesu nungzui dinga suakta. Aw, Pasian ading a nungta dinga suakta. Jesu cih bangbang a mang dinga suakta. Ahi hang mi tampi takin a suahtakna man lo pen bang? Suahtakna man lo pen bang? Kei ut bangbang. Dena tuuno pen bang ahi ta? Kei ut bang banga om dinga suakta. Tua pen bang hanga suahtakna man lo kici, kuan hong ne ding? Satan in hong ne kik ding. Tua hanga inn khat sungah ci ve. Dawi khat kihawlkhia in ah, tua dawi in bang ci? A inn en kikkik ci ve. A inn a et kikkik takte bang ci? A nei a om hia? Om lo. Ahih ciang na kipuah sitset ahih ciang bang ci? Tua dawi bang ci? Amah kia lut maw, sagih lut? A gilo zaw sagih lut kik e. Tua hanga pawlkhat pen a pianthak masa a gitloh zawkna tua e. I tel diam, a uk ding. Jesu in hong uk kei leh hong kithuaklah mahmah dih leh, ei la kipiangthaksak mahmah. A hang la Jesu, mi lang thuaklah mahmah. Tua ciang nang om loh ciang kei nuam lua ing ci a. Tate khawng kimawl, a kimawl helel pen mai ta. A pa tun ciangah gel diam ci a, khantek ua. Tua khawng pen hoih het lo suak e maw. Tua ciangah tun i nuntakna suak ngaihsun kik ding. Suahtakna man lo. Satan in hong ding. Satan pen bang ahi ta? Gu ding. Tuate bang, that ding, tuate bang, susia ding, tua pa ut maw. Tua hanga ka mawhmawh hang i cih pen, tua pen a lauhuai mahmah hi ve. Tua leh, hih ei ut dangin danin nungta leng, Khazih min a thang dia, thang lo dih ta. Tua hangin ah, suahtakna man taktak pen koi pan suakta? Bang dingin suakta? Simkhawm ni maw le. Tua leh, hih lamah ten koi pan suakta maw, papi ten koi pan suakta ci ding. Tua khit teh, nupi ten, numei ten ah, mawhna le Satan ukna pan maw, khat nih thum. Pasalte khat nih thum. Mawhna le Satan ukna pan bang dingin suakta? Jesu nungzui ding, Pasian adinga nungta ding, Jesu cih bangbang a mang dinga suakta. Maw, Lai Siangtho gen banga nungta dinga suakta ci lai ni guai. Lai Siangtho gen banga nungta dinga suakta. Hih tangah, hih level a na tun level nang pen sawltak Paul level hi ta. Haksatnate zong zo dih nawn lo. Maw, na lungnuam den dih mai. A hang bang, Kha Siangtho na sungah teng dih ta hi cianga. Maw, Kha Siangtho na sungah teng bek tham lo a bang ci? Kha Siangtho in thu nei ta. Kha Siangtho gahgah dih. A hang ei pen i philosophy of freedom man lo limlim maw. A man lo pen bang ahi ta, suahtakna man lo pen, kei ut bang banga om dinga suakta. Satan in hong uk dih ta hi ve, hong ne kik ding. Tuate bang hi lai, kei kuamah in hong uk thei lo ding hi. Tulaitaka ei mite i suahtakna muhdan pen suahtakna man maw, suahtakna man lo dan a kimu zaw? Khangnote le bang, koi deih om a, kei ut bangbang. This is my life, no one can judge me. Tua lungtang ahih ciang bang ci? Satan in na zang baih mahmah. A deih loh khat uh om leh si nuam hi ziau. Maw, lawmngaih khat ne, a lawmngaih khat uh senpi kei le bang, si nuam. A nute pate na bang ci, a utna khat paisak nuam kei leh, si nuam. A nuntakna uh a khiatna thei lo e. Tua ciang tun Khristian tampi takte zong bang ci, a hang thei lo. Tun, Nila, le lai kai. Nila pen bang dinga suakta? Taya tuci pa tawh ngom takte, pai dih ua guai. A lai sai. Taya tuci pa tawh ngom takte bang ci hiam cih leh amah pen mi a dinga thupha bawl dinga suakta hi ta. Hi tel diam? Tua hi ciangah aman a suahtakna a theih kei leh kei ut bangbang a om ding cih leh bang ci dei ta? Taya tuci pa kiang om leh a kihau dia? Hau lo dia cia bang ci, phiatlana hauh theihna ci dingin kua na zui ding? Gutapa na zui ding. Gutapa min bang hi ta? Puia, a minpi bang? Lal Than lo, Than Ro Puia. Minpi na thei keng phamawh lo, a thu ni thei ni thupi lel. Ai ang i lungsim khan ma. Ok, Than Ro Puia maw. Than Ro Puia bang hanga zuih sawm? Kei hong kitatkhiatna, ahih kei leh ka lawmpan maw, hong tatkhiatna a hang pen maw, aw, mawhna bawl kik dinga hong tan hi ei cih leh a hehpihna tel kici ding maw, tel lo kici ding? Tel lo kici ding e. I tel diam? Ci ding e, hiah Than, hiah. Nila, Nila. Nila ina. Kei pen. Kei pen. Ka lawm. Ka lawm. Khup Ai. Khup Ai. Hong it mahmah lel teh. Hong it mahmah lel teh. Ka gu kik kik zongin. Ka gu kik kik zongin. Hong honkhia lel in teh. Hong honkhia lel in teh. A lawmpa itna tel hia? Bang ci ding nu, a itna tel taktak e, a hehpihna tel taktak e ci ding maw, bang ci ding? Bang a ci lo ding? A itna le hehpihna simmawh ei ci ding e. Bang hang? A deih het loh khat semsem. Ahi hang tu huna thu um mite in bang ci? Na mawh uh zong thum kik kul lo hi lai ve. A hang bang? Jesu'n hong maisaksa ci mawk e. Tua pen Jesu itna tel kici lo. Jesu itna tel taktak i cihte pen bang hiam cih leh tun. Kei. Ka hoih lo laitakin. Ka lawm Khup in a inn zuakin hong tan ahih manin a itna lian mahmah hi. Tua ahih manin tua kipanin ama deih loh ka sem kei ding hi. A hangin a inn nangawn zuaka hong tan khat in hong deihsakna lian hi. Puia in haksatna ka tuak ciangin hong taisan ahih manin tua na gu ding hong zol zong hong deihsak man hi lo hi. I tel le guai. Tua ahih mana hazatna, muhdahna ci ahi zong a tuamtuam khempeuh pen Satan i hong zolna hi lel ahih manin, tuni-in ah hong deihsak taktak pen a tapa pia a, hong itpa, tua nung i zuih kei lailai le bel hehpihna tel lo suak e. Tel diam? Tel le siteng khut lam. Topa'n thupha hong pia hen o. Tun na tu hi thiat lai vo. Khat en lai pak ni maw, tua takte break time minute 5 la ni. Tua sawm tung maw. Hi takte, hi takah bang en nuam i hiam cih leh, Peter i theology maw. Peter i theology i hih ma, i gel ma in ah, hehpihna tel dan ci ni, nam thum en pak ni maw. Ok, Paua tawh, Nila tawh, Zaua tawh ci pak ni. Ok, kua teng ai ta? Paua tawh, Nila tawh, Zaua tawh. Ok, Paua sim photphot ni maw, Paua. Amau pen bang hiam cih leh khamtheih guihtheih zatna tawh a kiman pen unaute ci ni. Unau thumte lakah kua in a pa hehpihna tel pen hiam? Maw, a vekpi uh a pen number 4 tawh na kiman in ah, tua le thong a kikoih ci ni maw. Paua tawh, Nila tawh, Zaua. Paua, hong sim dih le Paua in ah thong pan. I vekpi in sim khawm ni le Paua. Khat, nih, thum. Thong panin ka pa in a itna le a hehpihna tawh hong tan khinin suakta khin ka hih manin ka pa deih loh khamtheih guihtheih ka zat ngeite mah ka zangkik veve ding hi. Ka hoih mana hong it hi lo hi. A ta ka hih mana hong it ahi hi. Okay, hih pa va in a pa hehpihna tel hia? Bang a tel lo. Aman a gen ve le, ka hoih mana hong it hi lo, a ta ka hih mana hong it hi le te zangkik ning ci. Tun Nila sim leuleu ni. Khat, nih, thum. Thong panin ka Pa in a itna le a hehpihna tawh hong tan khinin suaktat khin ka hih manin ka Pa deih loh khamtheih guihtheih ka zang nawn kei ding hi. Ka Pa in khamtheih guihtheih zat loh ding hong gen pen kei hoih nading na hi zaw hi. Okay, kuan tel zaw, Paua le Nila? Nila, bang hanga tel zaw? A pa bang ci ta, bang hanga tel zaw i ta guai? Thumna, en lai ne, thumna, Zawa. Khat. Tum bel Zawa, min pha kei vo. Khat, nih, thum. Thong panin ka Pa in a itna le a hehpihna tawh hong tan khinin suakta khin ka hih manin hih zah a ka hoih nadinga hong deihsak ka Pa deih loh khamtheih guihtheih ka zang nawn kei ding hi. Tua banah ka Pa lungdam nadingin nuntak ding ka thupisak pen den ding a, ama nasepte ka hih theih tawpin ka siamna sit loin ka sem ding hi. Hih lakah kua level sang pen? Ok, lungdam ei le, tua le break time minute 5 hi pak nin maw. Tua khit takte nai lang hi kik ni maw, 4 le 30 lian ciang maw. Hih na kikum vo maw, no teng den teng dong ding maw. I Christian nuntakna